Hello, apa khabar bala kita ke luar din? Nyadi nama aku Meramat Tajak ari Miri. Jadi tu lemai tu kitai bisi Presiden PBDS bisi datai lalu berandau berandau pedilang enggau aku lah pasal pejalai pengawa politik iya empu. Lalu hal tuju parti PBDS laban Doktor John Brian diatu nyadi nyadi ke tuai tuai matak bala nyadi presiden parti PBDS kitai nyadi tu ka ngerandau iya ngambi uhh bala mayuh ke di luar din ulih nemu enggau dalam agi uhh nyadi aku tu nyadi ke uhh nanya. Soalan ke endang selalu ditanya bala kitai ba ba social media ba whatsapp ba sebarang endur lalu kitai ka bekenang ka pasal politik uhh kitai di Sarawak tu laban ne enda lama da kan nyuka bepilih da ga kitai. Pia meh jadi uhh Doktor John ka uhh. Mula tu ka nyebut nama ti ka di introduce nuan dulu ngagai peninga di luar din. Au. Nyadi terima kasih ngagai nuan Tuan Berhormat Tajak. Kala aku mansa Miri bisi ga tua kaban lama berandau ditu. Nyadi uhh nitih ke utai ke ka ditanya nuan nya tadi. uhh aku nguji uhh nyambung ambi ke kita tu tadi uhh nemu utai ke uhh digiga kita nyadi selamat uhh bekelala enggau kita semua. Nyadi aku tu tadi uhh orang penatai aku tu tadi orang Sebauh da Bintulu din. Nyadi diatu umur aku nyau udah 71. Ukai orang biak. Nyadi iya ke ditemu kita tu tadi aku tu udah uhh kala enggau orang bepilih lalu pia mega aku udah uhh masuk dalam enggau bepolitik lama udah tang. Berapa taun udah? Taun ke batang endar nya tadi dalam ari taun 2000 lebih suba asai ke 2004 asai aku aku udah enggau orang. Nya enggau orang bepilih iya ke enda enggau orang bepilih nya tadi aku nyadi uhh executive uhh assistant executive secretary pemuda PBB numbuhka pemuda PBB taun. 1976 au nya pengelama aku tu udah tu nyu datai ba ba parti Dayak ditu diatu. Kira ke veteran politik menua kitai ditu lah. Kira ke baka nya lah mayuh temu aku lah utai ke uhh pejalai penusah uhh kitai bansa tauka menua utai ke dituju kitai Sarawak. Mayuh utai ke dijangka nyadi enda nyadi, mayuh utai ke enda dijangka nyadi udah nyadi. Au. Au nama eh background nuan doktor uhh nuan kan bisi PhD doktor lalu pen nuan bisi career nyadi engka bala ari luar nyin ka nemu sapa Doktor John Brian tu. Ulih nerang ke mimit aba enti empu kepakaran. Enggau karier nuan ditu lah. Ok ari sekula tu tadi aku tu besekula di Saint Anthony Primary School uhh taun 61 suba nyadi abis uhh sekula di Bintulu aku masuk UiTM da nya badu ari UiTM tu suba aku kerja enggau company international company iya nya tadi uhh orang ke ngeluar ke sida Milo sida Nescafe uhh udah nya aku uhh bisi mulai kediri ke menua laban uhh maya nya tadi aku anak siku. Nyadi dasuh apai indai pulai ke menua. Udah nya aku nyau udah bisi uhh pengidup baru nyau bisi bilik kediri empu dia uhh mulai kediri ke Kuala Lumpur baru uhh dalam taun 1994 ke nya meh. Nyadi uhh mulai kediri kin laban uhh ngiring uhh sekula. Bala diri empu. Nyadi aku tadi lalu kereja enggau Colgate Palmolive. Lebuh aku kereja ba Colgate Palmolive nya tadi uhh laban penuduk diangkat ke orang nyadi regional manager uhh siti ari diguna orang nya bulih masters. Nya alai ngambi masters ga aku ga nitih ke utai ke orang ke ngaji kitai ne. Nyadi dalam taun 2000 dia aku pindah kompeni ngagai siti kompeni international mega iya nya tadi beduduk di Singapore tang lalu diangkat ke sida iya nyadi global director. Nyadi siti ari utai ke diguna sida iya nya tadi iya nya. Qualification nuan mesti datai ba PhD, doctorate. Nya alai aku ngambi 4 taun iya semua iya nyo. Bidang nama nya? Aku tadi bidang sustainability. Sustainability. Okey. Beguna menua kitai ditu nya. Au, diatu beguna endar. Taun suba enda entu. Taun 2400 suba enda entu diguna, enda entu nemu tuju orang. Au, diatu nya bisi ESG semua. Au, diatu nya tadi laban environmental standard kitai bisi. Udah nya tadi uhh strategi development perintah tu tadi nyu beguna ke environmental sustainability enggau sustainability bukai. Nyadi diatu mega baka di Sarawak nyu bisi carbon trading. Au, nyadi utai maya nya uhh bedau entu nyata utai carbon trading dalam taun 2004. Au, diatu nyuka mansau iya. Ha, diatu nyuka mansau, nyudah mansau, nyu labuh, orang nyuka mulung diatu. Au. Ku ka nanya siti soalan engka uhh sida da luar din ka nemu. Uhh baka kitai ke bisi pelajar ari universiti, keluar ari universiti kitai nya bisi dua choice ka tauka tiga choice. Satu nya kitai teruska karier kitai dalam apa bidang ke dipelajar kitai uhh nyadi baka uhh zaman kita kelia menya nya kitai ulih keluar masuk politik tauka dikangau ke orang politik. Jadi tai ka tanya aku nya maya nuan make that decision ka masuk politik nama ti ka narik nuan kiya? Nyadi aku ke batang iya tu tadi ukai orang bejalai masuk politik memula iya laban aku tu tadi nulung orang politik. Lebuh aku nulung orang politik nya tadi nuan nemu aku degelam ari Bintulu tu tadi uhh bisi niang menteri kitai suba. Nyadi bisi nulung iya, nulung ngereja pengawa kumbai orang social work, community work, ngadu ke utai ke eh ke agi dadu orang diatu baka orang ke nadai surat peranak, nadai kad utai ke problems orang ke sekula. Community organizer. So hari nya iya. Hari nya nya tadi sampai ngadu ke tanah. Orang ke bepindah ari ulu nyu nyadi ke ili laban nyu mayuh agi orang nemu reti tanah nyuka muka tanah tang nadai pala. Nyadi lebuh aku ngereja pengawa baka nya dia aku ngelala bisi naka pengawa nuan bisi ulih kereja nuan tang iya bisi utai nutup iya neh. Bisi utai nagang iya nagang iya tegal polisi perintah tegal sistem dalam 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 opis perintah au. Nyadi utai bansa tu tu tadi ari undang-undang enda ulih adu ketua ari luar. Nya alai aku tu tadi nyu mikir kediri enti aku enda dalam sistem tu tadi aku enda tentu ulih ngubah. Utai nya enda ulih enggau orang bekelikuhka pengawa bansa nya. Nya ke ngasuh aku tu tadi nyu nama kediri ba politik. Au. Sorry kesedaran nya lah. Sedar. Sedar. Ka nama kurang make the world a better place. Au. Lebih kurang. Au laban nya ka ku jaku ku tuju ati aku nya tadi ambi ke atur iya ke manah agi iya ke engkeman agi kena kitai ngemansang ke rayat iya ke beguna ke tulung. Nya ku iya sampai ke diatu. Au. So bebanding enggau taun 70-an, 80-an, 90-an pejalai politik enggau pejalai politik ke diatu nama ti nya iya empu beza iya? Nyadi uhh dalam 70-an, politik 70-an tu tadi laban iya Iya maya nya orang baru ngepunka parti mina parti sup lama udah agi. Nyadi parti snap tu tadi udah ga maya aku dalam politik tang parti PBB tu tadi baru betukar ari kepala menteri pegai kitai bansa nyau betukar ngagai Pegai bansa bukai. Nyadi adjustment tu mayuh. Adjustment tiap-tiap parti enggau tiap-tiap bansa tu tadi dep peda aku ngatur tusun nusun diri bekeni gaya sida iya ulih nulung orang. Au. Nyadi udah nya tadi dalam 80-an ari belaya sida snap tu tadi laban Bala kitai Dayak tu tadi deka megai snap cherita nya udah temu kita nyadi James Wong enggai meri nya alai sida bepechah lalu mansutka parti PBDS maya nya. Nyadi uhh PBDS tu tadi lalu Tu rindu ga ninga cherita utai ke dibacha kitai laban PBDS maya nya ukai utai bisi nadai utai ke misi. Tang kitai bansa Dayak lebuh nya sedar amat uhh beguna ke parti PBDS maya nya laban uhh munyi ku sida iya dini tanju iya dini platform iya enu kitai ngangkat kediri deh baka penyangkai. Dini enu kitai ngaduka diri enti enda ngena parti kitai bansa Dayak empu. Nyadi uhh maya nya aku agi dalam PBB uhh tang aku laban ke uhh megai pengawa ti nya Assistant Secretary General Pemuda ba PBB. Udah nemu udah mereti aku uhh pasal kaul pasal kaul uhh bansa siti baka Bumiputera, Dayak deh nya meda kitai Dayak parti meda parti ari sup udah nya maya nya tadi parti DAP nya tadi. Kaung-kaung tudah siti kerusi meh kadang-kadang jadi ngidup kediri. Nyadi dalam 80-an dia aku meda bansa Dayak tu tadi ngangkat kediri nyalai dipegai sida ketuai lama baka Sir Leo Moggie, sida Doktor Jim tu tadi. Mansang sida iya. Dalam pemansang sida iya. Dia politik tu suba udu besengki balat besengki besengki bebagi amat bebagi laban utai baru orang munyi enda salah aku nyebut dagang maya nya agi dagang kayu lisin kayu. Lisin kayu. Baka diatu tadi. Nyu lisen ladang nyu abis diatu. Diatu nyu nyu berandau pasal minyak ga orang. Reti nya ukai mina politik tu berubah tang dagang pun berubah lalu kuasa politik tu tadi pun berubah. Jadi ba kitai Dayak aku deka nerang ke gaya tanah kitai maya 80-an. 90-an tu tadi agi mayuh tegap ba jari tua. Reti nya tadi tua megai pengeraja. Udah nya nyu datai ba taun ujung 90-an nya tadi dia kitai bansa nyu ngiga pengaya. Bisi bida pengeraja tu enggau pengaya tu tadi laban pengeraja tu tadi utai dempu tua, tua bekuasa. And riches, yes. Wealth tua neh. Reti nya tanah nya pengeraja tua. Tang iya nyu betukar pengujung taun 90-an ngagai 2000 tu tadi orang nyuka ngiga pengaya nyuka ngiga duit. Nyu enda peduli ke asal bulih duit. Reta jual nadai masalah. Asal duit aja ulih. Nya nyadi politik tu tadi munyi ke tanya nuan beduduk baka nya ga. Nyadi orang ke tama masuk politik tu tadi suba. Ngarai entu mayuh kaul kaban enggau dagang sida iya. Iya ketemu aku. Aku nemu nya meh cherita panjai. Nyadi diatu pama iya dunya politik laban perintah tu tadi meri peluang dagang ke abis besai. Reti ku aku tu tadi kontrak ari perintah nya ti nuan enda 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 ngulai orang ke bekuasa megai perintah nya tadi. Nuan enda bulih utai nya. Au nyadi aaa. Meh nya politics of development. Au nyadi politics of development. Nyadi politics of development tu tadi tu dalam penemu aku tu tadi kebuah aku neh kebuah aku aaa nyebut bansa nya. Mesti bisi tanggungjawab kitai dalam politik of development. Anang kitai ngadu ke pemansang tang enda betanggungjawab. Reti nya tadi nyu enda nyu suka ati tua ngereja utai. Nyadi orang ke empu menua, orang ke empu tanah, orang ke asal ngibun sungai, ngibun bukit, ngibun peran. Peli-peli mata meda utai mansa dia aku meda politik tu tadi maya nya tak ngeraup pengaya. Nyadi mayuh orang meda pengaya nya pansut ari asil. Sida iya pun ka enggau kaya. Nyadi politik nya tadi mayuh charut agi lalu kurang agi chiru nyu keruh agi. Ke nya.